Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Selamat berjumpa lagi. Telah pun sekian lama saya tidak memuat naik video. Baru-baru ini yang saya memuat naik itu pun sudah dibuat sekian lama. Selepas tahun baru Cina ini saya agak sibuk sebab terlampau lama cuti. Jadi waktu saya balik ke Kluang, saya menggunakan semua masa yang saya ada, masa lapang, untuk menggantikan kelas yang pelajar telah miss sebab saya ambil cuti terlampau lama semasa tahun baru Cina. Jadi selamat berjumpa lagi dan selamat menyertai program saya. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam. Buat masa ini saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi sekarang saya ingin memuat naik buku saya yang kedua, Dui Bahasa Dr. Lee's Method. Ini semuanya grammar. Dan sekarang kita pun sudah sampai ke bab ke-29. Jadi jikalau kita tengok konten buku saya, buku yang kedua ini mempunyai 40 bab. Sekarang kita sudah sampai ke bab ke-29. Maka tinggallah 11 bab lagi. Buku ini pun sudah siap dimuat naik dalam YouTube channel saya. Jadi hari ini atau sesi ini kita akan ke bab ke-29, buka surat 74, 75. Dan sekarang kita sudah sampai ke bab articles. Sebenarnya articles itu dari sekolah rendah lagi. Kita semua sudah mula belajar and, kemudian and the, kemudian and the zero article. Zero article maksudnya tak payah tulis apa-apa pun. Tak payah tak payah and, tak payah the. So kita panggilnya zero article. Okey, kita akan bermula dengan exercise 1, ataupun n. Bab ini dipanggil articles. Jadi kita tengok di sini, atau n. Maksudnya satu. Dalam English kita bukan seperti bahasa Melayu. Kalau bahasa Melayu, kita tidak sebut satu buku, satu apple, tidak, ataupun satu tikus, tidak, atau satu orang, tidak, atau satu guru, tidak. Kita mesti ada penjodoh bilangan. Contohnya sebuah buku ataupun dua buah buku, seorang guru atau dua orang guru. Maka kita mesti ada orang, kita mesti ada buah, ataupun seekor tikus, dua ekor tikus, ada ekor sebatang pensel, batang. Dalam bahasa Inggris dia tidak ada penjodoh bilangan. Jadi kalau satu itu ataupun n, terpulanglah kepada benda itu, orang, binatang, benda, ataupun tempat. Jadi kita dalam bahasa Inggris kita tidak ada penjodoh bilangan seperti bahasa Melayu. Kita hanya gunakan ataupun n. Jadi apakah perbezaan dan n? Maksudnya satu, n maksudnya satu. Tapi digunakan untuk consonants sebutannya, ya. Consonants. Consonants maksudnya bukan A, E, I, O, U, tetapi vowels. Vowels ialah A, E, I, O, U. Jadi sekarang biar saya terangkan. Waktu kita belajar di sekolah rendah, guru kita atau cikgu kita akan mengajar kita begini. Apabila kamu melihat
A atau I atau I atau O atau U. Kita mesti tulis N di hadapan kalau ianya satu. Jikalau dia bukan, jikalau mata kamu melihat bukan A atau I atau I atau O atau U, maka kita gunakan E. Kalau ia adalah satu orang, satu binatang, satu benda ataupun satu tempat. Tapi waktu kamu sampai ke sekolah menengah, ceritanya lain sudah. Ya. Jadi saya akan beritahu kalian bahwa sewaktu kamu datang ke sekolah menengah, saya akan cakap begini. Jikalau jawapannya ialah N, kita tidak gunakan mata untuk melihat. Sekolah rendah ya, gunakan mata. Melihatlah. Kalau huruf A, E, I, O, U, kita tulis N. Kalau mata melihat bukan A, E, I, O, U, kita tulis E. Tetapi sekolah menengah lain cerita. Kita gunakan telinga. Ya, telinga. Kita mendengar dan bukan melihat. Kita mendengar sebutan. Sebutannya A, E, I, O, U, baru gunakan N. Kalau sebutannya bukan A, E, I, O, U, sebutan, waktu kita dengar sebutannya bukan A, E, I, O, U, maka kita gunakan E. Begitulah. Okay? So, seperti biasa, kerana tempatnya tidak cukup luas papan ini, tidak ada tempat untuk saya menulis ayat yang penuh, maka izinkan saya untuk membaca. Okay? Jadi, exercise 1. Fill in the blanks with A or N. Bala's father is a policeman while his uncle is a manager. So, ini policeman, sebutan sebutan. Jangan gunakan mata, tetapi gunakan telinga. Okay? Dengar sebutan policeman. Jadi E. Sebutan M. Jadi jawapan E. Yang kedua, Mr. Wan bought a new car for his son last year. Again, kita tengok yang ini. Bukan mata tengok, tetapi telinga dengar. New. Sebutan N. Maka kita gunakan E. Yang ketiga, we eat an apple and an orange after lunch. Sebutan sebutannya. Kalau sebutannya aeroplane, arrow, apple, maka sebutan kita adalah sebutan vowel. Maka kita mesti gunakan N dan bukan E. Jangan gunakan mata, tetapi gunakan telinga untuk mendengar sebutannya. Sebutannya akan mempengaruhi jawaban kita, sama ada ianya E ataupun N. Jadi yang ini, orange, sebutan O, sebutan vowel, maka kita gunakan N. Oke, ingat telinga, bukan mata. Mata untuk kanak-kanak, telinga untuk sekolah menengah sampai ke orang dewasa. Yang keempat, Pak Mile lives in a little hut with his children. Sebutannya L, consonant. Maka jawaban E. Little, sebutan L. Maka kita gunakan E dan bukan N. Number 5, my brother wants to write an email to his office boy. E, sebutan E.
vowel, sebutan E. Vowel sebutannya, maka jawapannya ialah N. Number 6. The clerk does his work in an office near my company. An office sebutannya O, seperti ini. O, office. O, orange. Maka sebutannya ialah vowel. Jawaban kita N. N, office. Makia uses a broom to sweep the dirty floor. Sebutan B, broom. Maka ia adalah consonant. Jawabannya ialah E. And number 8, it is raining heavily, so Aunt Rosie carries an umbrella. Sebutan A. Sebutan vowel A, maka jawabannya ialah N. N, umbrella. Okay? Sebelah sini exercise 2. N atau langsung tidak ada artikel. Kita panggilnya zero article. Number 1. My grandfather is eating a bowl of porridge. Di sini sebutan sebutan maka ia adalah sebutan consonant. Maka jawabannya ialah E. Ingat ya, kalau kita menggambarkan, contohnya sekeping kue atau sekeping cake, katakan a piece of cake. Jadi kalau kita ada frasa sebegini, atau N, kemudian benda, belakang benda of, benda lagi, di tengah-tengah kosong. So a glass of water. Yang glass itu Tetapi kalau of itu mengikuti glass, benda, dan selepasnya benda lagi, water, milk, maka kosong. So a piece of paper, a glass of water, a bowl of porridge, a plate of rice. Tengok, benda, of, kosong, zero article. So di sini of porridge. Sebab ini saya garis 2 kali untuk of. Number 2. The farmer rears an ox and a goat. Yang ini sebutannya ox. Sebutan ox. Yang ini goat. Jadi ini sebutan orange, office, Jadi kita gunakan N sebab sebutannya ialah vowel. Dan ini goat sebutannya g. Jadi G sebutannya, maka jawabannya ialah E. An eagle is a strong bird, a very strong bird, atau a strong bird. Sebenarnya very strong bird. Jadi yang dipengaruhi oleh very, very. Jadi di sini kita boleh lihat untuk sebutan very. Sebutannya ialah consonant, maka jawabannya ialah E dan bukan N. A mechanic works in a workshop. A mechanic, sebutan M. Tidak ada manager, mechanic, jadi sebutannya ialah consonant. Kalau sebutannya consonant, kita gunakan E. A workshop, sebutan watch, workshop, sebutannya sebutannya ialah consonant, maka kita gunakan E dan bukan N. The other one, the next one is Puan Zalima bought prawns and carrots in a market.
Biasanya kalau kita beli makanan secara umum, bukan udang yang tertentu, bukan carrots, lobak yang tertentu, bukan kita sebut yang tertentu, secara umum, maka kita jangan tulis artikel. Dan sebabnya yang kedua ialah prawns ada S, carrots ada S, bermakna lebih daripada satu. Kalau lebih daripada satu, kita tidak boleh tulis E atau N. Okay? Number 6. Puan Apak Hisham works in a farm in a village. A farm. Ini sebutan E. Seperti ini, email. Tadi saya terlupa. Jadi F, V. Farm, F. Sebutan F, farm, maka konsonan. Sebutan village, V. Seperti ini, V, very, maka konsonan E. An Eskimo lives in an igloo. Jadi Eskimo, ada kan di sini apple, tapi dia tiada. Jadi Eskimo, maka N. Igloo, I, sebutannya I, pendek, bukan I tetapi I, maka sebutannya ialah vowel. A lion, mana dia? A lion. The children saw a lion. Oh, huruf kecil. So sebutan lagi. Leaf. Lion. Sebutannya konsonan L. Dan yang itu elephant. Seperti Eskimo, sebutannya vowel, maka kita gunakan N. Dan terakhir, Lisa read an interesting novel in the library yesterday. Jadi sama juga lah, igloo, I, interesting, I. Maka sebutannya ialah vowel, jawabannya ialah N dan bukan E. Oke? Untuk articles bab ke-29 kita ada 4 latihan. 4 latihan, kesemuanya lebih kurang 32 soalan. Maka saya sudah habis 17 soalan di sini. Oke, 17 soalan dalam latihan 1 dan 2. So, the next video, video yang seterusnya saya akan sambung articles bahagian 2. Oke, part 2. Sekarang part 1. Ini part 1. Mesti ada 2 video baru boleh habis. Jika tidak, masa yang digunakan itu agak panjang. Jadi saya rasa lebih baik kita hadkan masa. Lebih kurang 20 menit sudah okey. Kalau terlampau panjang masanya, mungkin kita berasa agak susah sedikit untuk konsentrasi. Dan yang masalah saya tidak mempunyai cukup tempat untuk menulis. Dan agak susah jika kita tidak ada banyak latihan, mungkin sampai belakang sini. Jadi tidak begitu sesuai lah. Oke, so setakat ini sahaja. Saya berharap kamu telah memahami bahawa kalau kita menggunakan mata untuk melihat huruf A, E, I, O, U dan mengenal pasti ia adalah N. Dan jikalau ianya bukan A, E, I, O, U, jawapannya ialah E kalau kita bermaksud satu. Tetapi waktu kita sampai ke sekolah menengah ataupun orang dewasa, maka kita mesti tukar. Oke, kita bukan setakat melihat, kita mesti mendengar sebutan. Jadi dalam bahasa Inggris sebutan itu amat penting.
Sebab sebutan itu akan mempengaruhi artikel sama ada kita menggunakan dengan tepat ataupun tidak. Jadi ingatlah, kalau sebutannya vowel, A-E-I-O-U, sebutan, maka jawapannya ialah N. Kalau sebutannya ialah consonant, maksudnya contohnya L, F, G, M, N, sebutannya consonant sebutan, maka jawaban kita ialah E. Oke, so saya harap kamu telah memahami. Oke, dan jikalau kamu ingin membeli buku saya, buku yang buku ini dalam 2 bahasa yang sekarang saya sedang memuat naik, kamu bolehlah hubungi saya nombor ini. Oke, WhatsApp kepada saya. Dan jikalau kamu ingin belajar, mulai hari ini saya pun start di TikTok saya, di Instagram saya. Cara yang pendek, sebab TikTok kita tahu tidak boleh menggunakan bahasa yang banyak. Jadi bagus juga bagi saya. Sebab belajar pertuturan itu, kalau kita belajar sedikit, lama-lama menjadi bukit. Daripada kita belajar banyak tapi susah ingat. Seperti saya, jikalau saya belajar bahasa asing, mungkin saya tidak boleh satu kali belajar banyak, saya akan lupa. Dan kalau ingin belajar, pergilah ke TikTok dan Instagram saya. Dan inilah saya mempunyai harapan yang tinggi untuk pergi ke Kuala Lumpur untuk mendirikan pusat tuition saya. Memang lebih daripada 1 mata pelajaran akan ditawarkan, dan saya berharap masa itulah sesiapa yang berada di Kuala Lumpur akan menyokong saya. Okey, dan saya sedia membantu jikalau kamu mempunyai masalah belajar, bekerja, ataupun dari segi komunikasi, atau setakat minat belajar bahasa Inggeris, bolehlah berjumpa dengan saya di Kuala Lumpur. Okey, jadi sekian, terima kasih. Jangan lupa untuk memberi saya like, share dan subscribe.